Kamu harus lihat kerja keras kecil yang sering kita lewatkan. Seekor burung ini sedang membangun rumahnya, dan lihat betapa telitinya. Satu demi satu ranting dipilih, diputar, diselipkan, kayak arsitek profesional versi alam. Setiap gerakan bukan asal-asalan. Ini tempat masa depan anak-anaknya nanti. Kecil, sederhana, tapi penuh perjuangan. Kalau kamu kagum juga, tekan like dan subscribe untuk melihat keajaiban alam lainnya